Go. Che chiesti di? Se non sono nulla da scendere. Ah, fazer aqui, mestre aqui, e o mestre ali, ó. Mestre ali. Mestre ali, e o mestre aqui. Monstro, mestre, mestre, monstro. E o rato aqui, o rato. Rato experiência. Rato de academia. Amor. Rato de academia. Amor. Rato. Rato. Oh!